KS Lian YouTube channel panin ah ong muak kik leuleu ing ei le maw. Tuni November kha 11 ni in ah, tulaitakin ah Chin State sung galvai maw, Zogam galvai dinmun koici ciang tung hiam cih genna nei ni la, tua khit tak ciangin ah DDM in ah tulaitakin ah khangnote maw, diakdiak PDF Zoland hi ta leh ZRA sungah galkap a lutte pen a nuntakna uh pammaih a sakna ci ding maw, a thupi a sakna tuamtuamte mai gennate zong ngaisuk khawm ding hi hang. A masa in ah i gen ding khat ah ahih leh Zakhai sunga ei mi khat galkap a lut, palik a lut khat maw, a kido kikapna panin ah ong nusia hi ci-in ah khangthak media in ah suahsakna nei hi. Hih tawh kisai in ah Tamu khua a teng Khaipi a kici khat hi na maw, Rakhai gam kido panna panin ah ong nusia cih a kiza ahi hi. Palik panin ah ka taisim nop hangin ah ka omna duty na bel Rakhai gam gilam pek hi na, gamla lua in ah taikhiat nading hamsa inteh. Ka taisim theih leh Delhi lamah ong pai ning ci-in ah a sanggamnu tungtawnin ah kitheikhia hi. Tu-in ah innkuanpih tanaute in ah a luangpham dingin ah Rakhai gam gilamah a pai laitakin ah tung nai lo ahih manin ah kithuza kik nai lo hi ci-in ah pulak khiatna nei hi. Hih dan i muh tak ciangin ah palik hi ta leh a galkap sungah CDM lut nuam ci ni mate, a khawl nuam tampi tak om sam hangin ah amau a mun mahmah a lem lo le a zia ta hangin ah tampi tak pen a taikhia ngam lo le a tai thei lo kitam mahmah ding hi. Ut a ut ta kei le amau a dingin ah sihna khat nei zaw le amau ding hoih zaw ding. Bang lo khat hi in ah taikhia ha hen la hi le a zia tate in ah thuak lawh ding cih zong tampi tak na om tuak ahih manin ah hih tawh kisai in ah galkap sungah lut hi ta leh palik sungah lut mate, tua sungah zong haksatna lianpi tuak in ah a taikhia thei lo tampi tak om ding cih pen kimu thei hi maw. Tua ciangin ah CB makaite le Zakhai galkap AA te a kipan hi, AA sung panin ah zong a galkap bu pau mate, thumiat nai cih na lengte zong kihel in ah kimuhkhopna nasia takin ah October kha sungin ah a neihna ong kitheikhia hi. Hih maw i kimuhkhopna sungah a bulpi in ah SAC te in ah Chin State sung galmai nawt kikna a neihna panin ah koici leng dal zo ding cihte a kipanin ah khat le khat kihuh theih nading lampi kikupna om banah khantoh nading lam tawh kisai mate, mailamah koici leng kizopna om thei ding cihte kikupna om hi ci-in ah CB te in ah social media online panin ah sumzonna a neihna tungtawnin ah Salai Zong Mang in ah a genkhiatna ahi hi. Bangci gen hiam cih leh tu laitakin ah Zakhai galkap ki-ukna tawh kisai mate, tua lamte hi ta leh a galkap ngiat makaite tawh CB te a kimuhna i theihsa tek ahi hi. Hih bangin ah ong kimuhkhiatna mate, ko i thu kikupna ong kitheihkhiatna bel, ko i kimuhkhopna man pen social media ong kitheihkhiatna panin ah ong kitheikha ahi hi. Ko i kimuh bel sawt khin ta in ah nung kha sung pek maw, October kha sung pekin ah a kimu ka hi uh hi. A diakdiakin ah ko i kimuhkhopna sung vuah ahih leh tu laitakin ah revolution nasepna tawh kisai in ah tua kikupna kinei phadiak in ah hih revolution nasepnate tawh kisai in ah galvai lam hi ta leh haksatnate koici leng kantan zo ding, koici leng kigawm thei ding cihte kikupna thupi takin ah zong kinei thei hi. Hih kikupna sung mah ah zong SAC te in ah tu laitakin ah amau i supna sa, a khahsuahna sa mun le mualte lak kik theih ding dinmun ah na ong sep uhnate panin ah koici leng dal zo ding, koici leng kipawl thei ding cihte zong kikupna zong om hi ci hi. Tua bek hi lo in ah mailamah vanlei vanzuakna lamah zong koici leng kigawm thei ding, koici leng kizopna om thei ding. Hih Chin sunga a minam kekete hi ta leh Zakhaite tawh no i minam kikal ci ni mate, diakdiak Zakhai le Chin kikal koici leng a kizopna khang thei ding, koici leng kihuhna om thei ding cihte kikupna zong tampi tak om hi. Mailamah i khantoh a i suahtak tak ciangin ah Zakhaite i nasepnate zong Chin State a om mite in ah i ngahkhak theih nading le Chin sunga mate khantohnate zong Zakhai a omte in ah metlawh in ah, neklawh in ah om theih nading cihte zong tampi tak kikupna om hi. I kimuhkhopna sungah Zakhai galkap bupa maw, Thulmiat Nai mahmah zong ong kihel in ah, ULA ci-in ah hih amau gam ki-uk zia tawh kisai in ah makaite zong tampi tak hong kihel thei uh hi ci hi. Tua bek tham lo in ah Zakhai galkapte i lakna sa khuapi ngate zong nuam takin ah velna kinei thei hi ci hi. Tua hi in ah hih kimuhkhopnate bel a kimupak mate a nek sung cih bek hi lo in ah tampi tak thu kikupna, kihopih theihna a kipan letsong puakna zong khat le khat kizahtak takin ah om kawikawi hi ci hi. Tua hi in ah amau i tung panin ah zong sin ding tampi tak zong kimukhia beh in ah mailamah hih ko i kimuhkhopna a thu le la hi ta leh mante mahmah zong hong kisuaksak kha ding hi ci hi. Tua hi in ah CB in ah Zakhaite bang hangin ah hih zahta in ah mai et a mate a na sem uh hiam i cih tak ciangin ah CNA te deih bangin ah Chin State a dingin ah na hong sep lo a, amau ang sung bek hong theih tak ciangin ah a diakdiak Chin State sung revolution nasepna a a thahat zaw deuh thau tawi kipawlna a thum teng kipankhia masa mate, Mindat tawh, Falam tawh, Zoland tawh hi in ah tua panin ah nih le thum hong kibehlap ci ni. Tua tengin ah a CNA deih lohna uh panin ah hong in hong tuankhia in ah CB cih min hong vawh uh hi. Hih dan in ah hong vawh uh hangin ah amau pen a kiomkhawm gah hi lo mate, ei myone tek ah om ahih manin ah CNA in ah nopneh theih ding cih ngaihsutna mate, launa zong tampi tak kihtakna zong omna hangin ah Zakhaite beel in ah galvai lam hi ta leh nasepna khat peuhpeuh ah sepkhop theih dingin ah hong kipawl thei hong suak hi. Tu-in ah tua ciang bek tawh hong lem nawn lo mate, a kilakna sa munte zong galkapte in ah hong sim kik ding, hong sim kik banah tu-in ah Falam zong nasia takin ah galmai a nawt laitak ci ni. Hih panin ah pankhopna om kei a leh hih galvai bek ahi lo, i zawhkhitna mun le mualte mahmah zong vanlei vanzuakna khantoh theih nading nasepnate om kei a leh a khiatna om lo cih tampi tak a muhkholhna uh tungtawn in ah Zakhaite tawh mailamah kalsuan khop theih ding mate, galkapte zong amau i khahna sate hong lak kik vua hong hih leh zong koici leng a dal zo ding, kipumkhat theih nading koici ding cihte a kipan nasepna neih theih nadingin ah Zakhaite hong mai et suak in ah hih danin ah CB te a pai pen a diakdiak CC te bel heh mahmah ci ni maw. Amau bel Chin State bup pen ko a ding hi cih bangmah in ah hih Paletwa khawng Zakhaite in ah hong lak tak ciangin ah CB te hong pau lo, CC te hong pau cih tang pau ci ni mate. Tua dan teng hi in ah mailamah CNA lah hong kizang thei lo ding banah amau ukna nuai ki-ut lo ta ahih manin ah Zakhaite tawh CB in ah nasepnate zai takin ah hong nei to kha thei ding hi ci-in ah zong ki-um mawh hi maw. Chin State pen mailamah i dinmun ding bel hong hi bialbual to mahmah ding hi. Bang hiam cih leh CNA te zong amau tum takin ah thahat kisa veve. Ei hang galmai lian a bel amau hi ci om phot ci ni maw, tu tadih dinmun ah. Tua hi in ah CB pen tu laitakin ah revolution ah a na hat mahmah kipawlna hong suak in ah tua bek tham lo Zakhaite tawh na semkhawm thei hong suak to lai ahih manin ah hih dan i et takte nidang ciangin ah Zakhai in ah gam khat din theih nading hun hoih khat hong lak toh theih vua leh hih Zakhaite i khut nuai ah hih CB te i mun le mualte a ko CB panin ah state khat in ah hong ding nung ci ahi zongin ah hong om to thei kha ding hi. Mailamah Zakhaite a nasepna uh hong lawhcin vua leh tua hi in ah Chin State sung bel a kikhen thang mang thei ding dinmun ah a ki-om phot hong suak hi. Tua ciangin ah a banah tu laitakin ah a Tedim panin ah a kuansuk SAC te bel Taingen tung khin ta maw. Taingen tung khin ta in ah pawlkhat bel Saimual cih khawng ah om, tua ciangin ah Thuamvum ah cih bangin ah om dingin ah zong ki-um mawh in ah Tedim naihuai bel kido kikapna om sam lo hi mah leh SAC te bel Saimual ah nasia takin ah misitna om maw, a paisuk a pai. Tua ahi zongin ah hih SAC te maw galkapte nawk ding bel kigut het lo in ah tu laitakin ah dim lote mahmah zong Tedim pai mengmeng ding zong kiphal lo banah na khua uh na taisuah vua leh na inn uh hal ding cih bangin ah zong SAC te lam panin ah a vauna om ci ni maw. Amau Tedim lam khawng pai nop vua leh Saizang lam tawn ci zong Dimpi lam tawn cih bangin ah a pai uh hong kul ta ahih manin ah dim lo a nawngkai mahmah hong suak hi. Valvum khawng ci leng bel amau ngen nung tawn in ah tua panin ah Tedim lut thei ci ni maw. Tedim panin ah zong thukin in ah Kawl pai nading ahih kei dammawh vai in ah pai ding om leh zong bel ngen nung ah tuak suk maw. Tedim pan tua pan ngen nung pai in ah Valvum panin ah Thuampang lamah Pimpi lam cih bangin ah bel ke tot theih tuak sam hi maw. Tu laitak ahi zong bel lampi haksa mahmah ahih manin ah vai kin mahmah lo buang pen Kawl pai ding zong haksa ding maw. Tua banah Kawl pan a kahtoh ding zong haksa mahmah ahi hi. Tua hi in ah hih bang lam kikhaknate hangin ah Tedim ah van bangmah tung nawn lo phot ahih manin ah Kawlgam van peuhmah pen haksa mahmah banah a van man pen kikhangsak mahmah maw. India van bel tungtung thei lel in cin maw. Kawlgam van bel tu laitak dinmun tawh bel a beibei pen hong suak in ah kido kikapna hong khawl thei a le bel tu zawh kha khat kha nih khit teh bel lampi kihong kha thei dingin ah zong ki-um mawhmawh ahi zong galvai a daih kei le bel kihong pak lo kha thei dingin ah kihong pak lo kha thei ding hi. Tua hi in ah SAC te bel Taingen hong tun kul in ah zong CDM Sizin te lam panin ah zong mai nasia takin ah puahkhapsakna nei in ah honpi khat si hi ci in ah social media a tuamtuam in ah kigen in ah hih tawh kisai in ah a masa in ah The Voice of Chinland te in ah bangci gen uh hiam cih leh Taingen nai a kido kikapna panin ah SAC sagih si in ah 20 kim bangin ah nasia takin ah liamna ngah hi ci hi. Hih tawh kisai in ah Tedim panin ah Taingen lam hong zuan galmai nawt in ah hong pai SAC te le CC kibawm khawmte in ah Taingen tunglam mual panin ah nasia takin ah kapna nei maw. Tua mun panin ah tampi tak zong si hi ci hi. Hih tawh kisai in ah November kha ni 9 ni nitak lam pawl in ah nasia takin ah kido kikapna om ahihna galmai a omte in ah genna nei hi. Hih bangin ah kido kikapna ka neihna uh panin ah mi sagih a luang kimu in ah galvan zat honpi khat zong kingah kha hi ci in ah genna nei hi ci. Tedim panin ah SAC te bel Taingen ah a lut khin ta uh hi ci hi. Tua hi in ah tu laitakin ah bel kuathau tawi, kuathau tawi te in ah bel a dal zo lo hi ziau maw. Tomin a gen le amau bel a dal zawh lohna uh pulak nuam kei in ah a zo len CB hi ta leh a CC te in ah Taingen a hung zo lo hong suak phot hi. Kipawl lo ta uh ahih ciang haksa hi maw, mun tuamtuam ah mun nih mun thum bangah hi mawk ahih manin ah tua banah a dote lam pan zong kipawl khawm thei khin gai lo lai mawk in ah hih bang tawh bel SAC te in ah bel Zogam lam a diakdiak Chin State ah bel galmai nawt ding bel haksa ding zah a bel haksa sa het lo kha thei ding hi. Hih mipi lam pan a thautawite a kipawl theih loh zong hih zahta haksa sa i leh kipawl khawm thei leng bang zahta na mate SAC te in ah hong nawt zo lo ding hiam cih pen ngaihsut theih ding le mailamah kigawm khawm a mate dal zawh ding mate dal huai ahih leh zong dal khop thei a nasep khop theih kei leh a kuakua a kisum hi lel maw. Khat in a khah leh khat in a do loh phamawh cih hi mawk ta ahih manin ah mailamah CB le CC pen a pilvang kei vua leh Chin State bup zong amau i lakna sa miuh teng zong a sum kik thei ding dinmun ah zong om thei kha ding hi. Tua ciangin ah hih vai tawh kisai in ah Mandalay Free Press te in ah bangci gen uh hiam cih leh tu laitakin ah Chin State sungah revolution nasemte le SAC te kal nih sung bang kido kikapna om in ah Tedim lam hi ta leh Falam miuh lamah galmai nawt in ah SAC te a pai uh ahi hi. Galvai lam a dingin ah mun hoih mahmah ahi Kinadi mual le Falam ah Huibul ah te SAC te in ah tu in ah amau khutnuai ah a koih khin ta uh ahi hi. Tua hi in ah SAC te Falam lak kik ding cih ngimna tawh nasia takin ah galmai a nawt uh ahi hi ci in ah MFP Media te in ah genna nei hi. Tu laitakin ah SAC te in ah Chin State lut nadingin ah lampi hoih mahmah teng mate Kawlpi pan Tedim cih dan, Tedim pan Falam cih a kipan, Kawlpi pan Hnatchiang lam pan Huibul ah lamah cih bangin ah galmai mun thum bangah mate a nawt laitak uh ahi hi. Tua hi in ah Tedim, Kawlpi, Falam lamah hih mun thum pan a nawt galkap mimal pen a tawm pen 700 kim bang pha in ah kituat in ah October kha 27 ni pan ah November kha ni 20 kikal kal nih bang galmai nawtna a nei toto uh ahi hi. Hih bangin ah SAC te in ah galmai a nawtna pan in ah Kawlpi lam pan in ah phoih khat in kap mate, Tedim lam pan phoih khat in kap cih bang, Kawlpi lam pan Falam paina zong kido kikapna om hi ci hi in ah genna nei hi. Tu in ah hi leh a Kinadi mual le Huibul ah a kipan Falam miuh lamah SAC te in galmai nawt in ah a pai toto, a pai ta uh ahi hi. Tua hi in ah a Kawlpi pan in ah mate Huibul ah lamah pai SAC te zong bel a November kha ni 9 ni in ah a Val lei maw, Falam lei kim nai tung khin ta in ah a lampi nai a om mipite bel galtai mang in ah om in ah lampi ah zong kido kikapna om toto hi ci-in ah genna nei hi. Hih tawh kisai in ah pawlkhatte in ah bel CC te in ah dal lo ci hi in ah, hih dan i tak ciangin ah galkapte bel amau a lau vua le thau lawn toto mate, a upmawhna tawh kap toto cih khawng hi in ah, tua khawng a kigen pong hiam, ahih kei leh kikap takpi mah hiam cih bel a kithei lo maw. Tua hi in ah val leitung khin le bel tua pan in ah Falam tuntoh nading pen haksa nawn het lo kha ding ahih man in ah Falam le hih val lei kikal ah khangnote in ah pan kei leh SAC ten bel Falam uh la zo ding cih bel zaza hong kician tam mawk hi. Tua banah a November kha ni 9 ni in ah Taingen nai ah CC te tawh SAC te kido kikapna omna pan in ah CDF Sizin ci ni maw, hih CC te lam pan mai tawh nasia takin ah bom a puahkhapsakna uh hangin ah 20 val bangin ah nasia takin ah liamna ngah in ah mi sagih pen a munah si pah hi ci hi. Tua hi in ah hih SAC te bel Falam lamah pai ding geelna tawh galmai a nawt ahi hi ci-in CDF Sizin vaipuak nei thugen khuan ngah khat in ah pulak khiatna nei hi. Tua hi in ah hih Falam lamah a pai ding phuaih khat cih bangin amau kikhen in ah, tua ciangin ah Tedim lam panin ah a paite phuaih khat cih bang maw. Tua panin ah Taingen pen a uk zo khin ta in ah Falam lamah pai dingin ah geelna nei in ah Kawl lam panin ah hong kahtote zong November kha ni 9 ni nitak lamin ah Taingen tung khin ta in ah a mai mun thum ah zong siahna kinei in ah mi tam lo mahmah ahih man in ah ka kikhen mang uh hi ci-in ah Sihzangte lam panin ah genna nei hi. Hih bangin ah kido kikapna kal nih bang omna sungah SAC te le revolution nasemte kikapna om hi in ah Kawlpi pan Tedim lam paina dungteng hi ta leh Kawlpi paina Huibulah lam cih bang kido kikapna om toto hi in ah SAC te a si teng a kikaihkhop tak ciangin ah mi 50 val bang a si in ah kigen in ah 30 kim bang a tawm pen liam kha ding uh hi ci hi. Tua hi in ah SAC te pen Kawlpi panin ah Tedim lamah vanleng tawh nasia takin ah galmai a behlap hi in ah tua mun panin ah Falam lam lut theih nading geelna nei ahi hi. Hih bangin ah kido kikapna tuamtuam omna hangin ah zong revolution nasemte panin ah a si a liam zong tampi tak om hi ci hi. A diakdiak tu ciangciang a kithei ahih leh Sizinte lam pan mi thum si maw. Tua ciangin ah Zoland lam pan mi nih hong suak in ah a liam a bai a kigawm bel a nih vua a sawm a sim bel phak tuak hi. Hih pen Mandalay Free Press te i genna hi in ah Chin Hok in ah bangci gen hiam cih leh hih Taingen khuanai ah kido kikapna mai tawh kikapna hangin ah SAC te 20 val bang si uh hi mah leh galmai nawt suak in ah Taingen khuagal a suahlim lamah pawlkhat zong paisuak hi ci hi. Tedim panin ah galmai nawt in ah hong pai SAC te bel November kha ni 9 ni nitak lamin ah Tedim myone sunga thautawi khat ahi mate Sizinte tawh Taingen nai ah kituahna om in ah Sizinte lam pan mai tawh nasia takin a hihna hangin ah mi 20 val liam hi. SAC te zong hih bangin ah a si a liam ompi mah in ah Taingen panin ah Falam lam panin ah lamka khen deuh ah om ahi Suahlim khua zong pawlkhat pai khin ta hi ci hi. Tua banah Tedim panin ah Taingen lam zuan in ah SAC te hong paite pen November kha ni 9 ni in ah khangnote tawh kido kikapna om in ah Lithan kong a mate Thuklai lamka a om SAC te zong hong tuak suk uh hi ci hi. Tua hi in ah Taingen khuanai hong tun tak ciangin ah nitak 11 kim pawl in ah Taingen hong lut uh hi in ah ko i lam panin ah mai nih vei bang tawh kikap in ah thu a kizak dan ahih leh SAC te 20 kim bang si ding hi ci hi. Hih bangin ah kikapna omna kikal hun sung mah in ah Taingen tawh a kinai mahmah khua ahi Suahlim khua zong galmai nawtna nei suak in ah a om zong om hi ci hi. Tua hi in ah tulaitakin ah SAC te Tedim panin ah Thuam mual ah a pawlkhat maw, tua panin ah Taingen ah mual tungah pawlkhat cih bang. Tua ciangin ah Falam lam paina maw, Taingen paina Suahlim ah pawlkhat cih bang mun thum ah tulaitakin ah nasia takin ah mun a lak laitak uh hi in ah tulaitakin ah Thuklai lamka SAC te bel kuamah om nawn lo phot hi ci hi. Hih tawh kisai in ah pawlkhat a bel Taingen a tun khit tak ciang Kawlpi lamah tuak suksuak ding um mah hi mah leh Kawlpi lamah tuak lo in ah Falam lam ah paisuak sawm in ah Suahlim ah tulaitakin ah khawlna a tawlngak laitak uh ahi hi. hih suah lim a khawl suak ding maw, ahih kei leh tua munah a om nuam maw cih bel kithei nai lo inah a tamzaw in bel Falam lam paisuak dingin a kilamen phot ahi hi. Tua banah November kha ni 8 ni inah zong Kennedy le Tedim kikalah kido kikapna om inah CB te lam pan maw, PDF Zoland pan inah Tang Kim Khan Mang le Tang Ai Cin inah a nuntakna ong bei lawh zong ahi hi. Hih ong nusia gel pawlkhatte genna an puak dingin a paina uh pan inah amau a lawmte i cihna khawl lo inah paisuak ahih man inah galkapte inah a kapna pan inah a lu a nih vua khat tuak lian hi ci-in ah zong a gen om hi. Tua dan teng hi inah tulaitak a Zogam sung galvai dinmun tawh kisai bel Zoland te hi taleh a season te inah a lakna sa uh lamdung teng mete khahsuah phot uh hong suak inah mailamah koici dan in kalsuan diam, Taingen zong lak kik ding baihpak lo ding maw, hih lakna sung vah. Tua ciangin ah Thuam zong lak kik ding baihpak lo ding hi. Tulaitak inah PDF Zoland inah amau a ding a baih khat ahih leh Saimual a om SAC kiphualsate maw, tuate hong kap ding hiam cih zong a kithei nai lo hi. SAC te tua ciang dinmun tawh hong khawl ziau ding maw, ahih kei leh Falam lam paisuak ding maw cih bel kithei lo hi mah leh Falam lam paisuak dingin a ki-om mawh maw, bang hiam cih leh a Kawlpi pan hong kahtote zong honpi khat hi lai mawk ahih manin ah tuate tawh Taingen a kitun tuah hong suak inah tua pan inah Taingen a om lo ding peuhmah pen a val lei ah kitun tuah dingin ah i om mawh inah tua pan inah val lei pan inah Falam myo lak nading a genna a nei hong suak inah 500, 600 bang pha thei kha ding ahih manin ah Falam myo pen a Falam thautawite inah a dal ding hiam cih zong a lunglut huai kha cin ni maw, dal mah le zong a kipawlpih nei lo inah a dal suak zo diam cih zong hong hi to in cin ah amau bek inah dal zo lo ding zong cih theihsa ahih manin ah a CB teng kigawm khawm inah hong dal kha thei ding inah zong ki-om mawh maw. A tawpna ding inah Khalkha myo sung ah maw, puan muakmuak silh inah mipi bang inah om inah sum ngianngian inah om palik ulian khat pen CDF Khalkhate in a kapna pan inah si hi ci-in ah kitheikhia hi. November kha ni 9 ni zingsang lam nai 7 kim pawl inah Khalkha myo sunga om Myo Tit veng sung Thantlang lam ka teng ah maw, a sum ngen inah om ahi, ne teng a uk inah om palik vaipuak nei khat pen CDF te inah a kap ahi hi. Hih tawh kisai inah Khalkha a mipi khat in a genna ah ahih leh bel mipi i puandan silh inah mipite kiangah mate tax la kawikawi inah a om khat ahi hi ci hi. Hih bang inah a om laitak inah CDF te inah a kapna pan inah a si ahi hi. Hih tawh kisai inah a kigenna ahih leh bel hih palikpa kikap hun sung minute 2 sung khawng bek inah hih bang kikap khit tak ciang inah SAC te hong tung pah inah amau SAC te bel a koi lai bang cihte awlmawh lo inah a kim nai teng pen a hai kap gawp uh ahi hi. Hih bang inah kapgawpna hanah mipi li inah a nuntakna bei lawh sam lo hi mah leh liamna ngah gawp hi ci inah Khalkha om khat inah zong pulak khiatna nei hi. Hih tawh kisai inah CDF Khalkhate inah bangmah laisuahna maw tuni tan ciang nei nai lo hi. Khalkha myo pen November kha ni 10 ni a kipan inah hih bang kikapna omna hang inah SAC te inah myo sung khempeuh nasia tak inah security maw a beisa sang inah nasia tak inah sitna nei zaw hi ci hi. Khalkha myo sung zong bel amau a diakdiak a gamta thautawite CDF Khalkhate hi zaw inah maw amau bel a galkapte a hong ngiat a revolution nasepna ding khe ngiat hi inah a CNA te bel gamtang lo zaw hi. Ahi zong bel kidopina taktak om hi leh bel CNA te lo inah amau bel bangmah na sem ngam tuan lo ding uh hi. Tua hi inah hih CDF Khalkhate inah a beisa hun inah Khalkha kap nading inah khangnote ko kia training hong kah un, kuamah a pualam ah zin nawn kei un cih banah a Falam kap nading inah thautawi tuamtuamte man a deidan om lo inah kipawl ding hi hang cih bang inah zong pulak khia uh hi mah leh tuni tan ciang dong Khalkha myo kikap ding vai peuhmah pen thulak ah hong kihel nawn lo inah kap ding inah zong ki-um mawh lo maw. Tua lo Chin State sung hi ta leh Zogam sungah hot news thuthang lua maw tua zah hi phot in ci inah mailam ah thuthang hi ta leh mailam ah hot news tuamtuam mate kido kikapna vai hi ta leh a theihuai thu tuamtuamte zong a om ciang inah gensukna nei toto zel lai ni inla. Tu inah a banah DDM inah revolution nasepna ading inah khangno tampi tak thautawi inah omnate amah inah a veina ci ding maw, a muhzia gennate ngaisuk khawm ni le maw. Hih bang gam a ding nasemte aw, en dih un. Hih bangte khut nuai ah i gam a tun ding zong ut kei hang e ci-in ah ko bawl in ah a zahpih bawl ahi zongin ah a gen tampi a om mah bangin, pawlkhat in ah ko bawl lo zaw in ah tha pia zaw un ci-in ah a thugen zong tampi tak om hi. No, a zu dawn lote, a za tep lote sangin ah hih a zu dawn a za tepte in ah gam a dingin ah a nuntakna uh kham in ah mapang hi zaw hi ci-in ah kidawnna ahi zongin ah ngaihsutna om in, ahi zongin ah kei in ah ka ngaihsutna ahih leh hih ka muh bekin ah nakpi takin ah ka lungsim lawng kha khat om a, tua in ah bang hiam cih leh amaute nuntakna i et tak ciangin a ut hunhun ci phial mai ding hi a, a si thei ziau dinmun ah a ding tek i hih kawmkal ah amau a pen sihna va phul a a pai dinmunte hi napi in ah, tua a manawh uh, a lungtup uh, a ngaihsutna uh pen Zogam hoih nading, Kawlgam hoih nading le midangte in ah mailam ah i nopsak nading ci-in ah lungtupna tawh a kalsuanna uh zahza ngah ding ci-in ah khamuanna a om lo. Nuntak kham in ah nasepna a gamta in galphual galmai ah, kahvui thautang mai ah tai hi. Kawmkal ah a nuntakna uh Topa sungah khamuanna nei het lo in ah, pianthakna nei het lo in, Topa Jesu Kumpa Honpa sang nai lo in ah, zu le sa tawh a kidim lai khangnote ahi i muh tak ciangin, nakpi takin ah kha lam pan en leng dahhuai ka sa mahmah hi. Hih lai-ah i sanggam, i u i naute in ah a nuntakna uh kham in ah gam a ding kalsuan in, ahi zong tua a kalsuanna uh a khap uh, a nuntakna uh in ah kham liang a a sep uh pen ngah ding maw, ngah lo ding kitel lo. A ngah phial le zong amau ciam kha ding maw, ciam kha lo ding cih thei nai lo. Sihna lam mazuan in ah a kalsuante a kha nuntakna uh zong hong tan hi mawk leh bangzah ta in ah dahhuai ding hiam? Gentehna in ah a kha nuntakna uh tawntung hell ah tung ding in ah, a leitungah a gimna uh hi a nuntakna a piak thaman uh ahi gam hoihna a ciam kha uh ahih leh zong, ahih kei leh hih gam hoihna pen a tu a tate, a sanggam u le naute in a ciam kha hi leh zong, thuak dan khat, thuak dan khat a nuamtuam ding in ah ka ngaihsun. A zenzen in a deih loh pen in ah i gamla suahtakna ngah lo ding in, ahih kei leh suahtakna a ngah phial zong in ah amau nuntakna hong bei bang hi leh nakpi takin ah amau a ding in ah bang phattuamna om peuhmah ding hiam? Deih loh pen in ah suahtakna la ngah lo. Tua suahtakna zong in ah a pai laitak un ah sihna tuak in a kha un ah suahtakna ngah lo in, leitungah a nuntakna kham liang in ah a sep uh la a gah mu lo in, a kha a ding in ah la bangmah phattuamna om lo in ah a nuntakna hong bei uh leh nakpi takin ah pammaih ding hi. Tua ahih manin ah sanggamte tuni in ah kong zot nop in ah, hih sanggamte zu nepi sa nepi in ah galphual ah a pai uh i mawhsaksak sa, ahih kei leh i phatphat sang in ah kong zot nop in ah amaute a ding thu ngetsak ni. Sum le pai tawh a awmdal ding uh, a ludal ding uh, a khedal ding uh, a vanzat ding uh i piak zawhzah in ah, a pia zote in i piak mah bangin, a pia zo tawh a pia zo lo tawh ei mipite in ah amau i kha a ding bek thu ngetsak dih ni. A gim uh, leitungah a gim uh, nuntak kham in ah a kalsuan uh, a lunggulh uh, a ngah uh zong, a ngah kei uh zongin, a kha uh tawntung in ah a tan loh nading un ah thungetsakna i neih ding tuni in ah a kipulak nuam i hi hi. Sanggamte, hih i sanggam i tanote, i u le naute en dih ve uh ah, guah nuai-ah, nisa nuai-ah, thosi thovai nuai-ah, huadamsa in ah, Zate in zu dawn in ah lungsim a milmel in galmai ah a tai ding, na mitkhah bawl ding. A nuntakna uh bang ciang amah khan ngam mawk ding i hi a. A nuntakna uh bang ciang dam ding in ah, bang ciang tung ding cih kuan amah khan ngam mawk ding i hi a. Tua ahih manin ah a gal uh a zawh ding, a zawh loh dingte Topa khut sung hi a. A zo zongin a nuntakna uh bei le amau a ding a mawkna hi veve ding hi. A lel zongin ah amau a dingin ah a nuntakna bei le a mawkna mah hi veve hi. Tua ahih manin ah sanggam tuni in ah hih lai-ah i tanote thauvui thautang mai sihna luamguam sung nawk in ah a kalsuan, sih ding a kizote, a sih nop loh hangin ah sih ding a kizo i khangnote a kha a dingin ah khamuanna a ngah ta uh hia cih lungngaih ding thupi ka sa mahmah a. Hih lai sanggamte mipi muh dingin ah video a kipost kei ngam in ah zu le sa nekna tawksak ngam uh ahih manin ah ka upmawh ahi. Khamuanna ngah khinsa a nungtolh hi lo kha ding i hi. Khamuanna ngah khinsa a piangsak, a piangthak mi khat a nungtolh hi leh hih bangin ah mite muhna ah kipulak ngam lo ding hi. Ahi zongin ah hangsan takin ah video kizak in ah mite muh dingin ah suaksak gam uh ahih leh amau pen khamuanna ngah ngei nai lo hi kha ding uh ahih manin amau bek hi lo i sanggam. A lang le langah a galkap lamah ahi zongin, a PDF lamah ahi zongin, minam gal hapa a omte ahi zongin, galphual a omte a ding thu i ngetsak ding pen eima mawhpuak hi ci-in ah khatvei phawk kik ni. Tua khit tak ciangin ah kipawlnate i makaite in zong guai, tu laitakin ah i gal pen i ummawh loh hun in ah zong kido in ah gal a kibuai hi kha mah ni. Galdona ah training sin dingte, tua ding ah hun i piak dingte, pilna siamnate hun i piak ding thupi mah hi. Ahi zongin ah hih lai munah a PDF te makaite ahi zongin, ZRA le makai ahi zongin, galkap a SAC te i makaite ahi zongin ah Zomi a omte in ah hih sem leng lunggulh huai ka sa hi. I tanote galphual pai dingte a pai ma un ah gupkhiatna a genpih dingin ah Pasian i mizat a nasemte sam in ah kha a dingin ah khamuanna a ngah theih nadingin ah hanciam sak huai ka sa hi. Pianthakna, gupkhiatna, kician kitelna nei nai lopi a sihna limguam nawk dingah a pai uh. Lai Siangtho sim kha mah inteh, a pai ding uh takteh thu ngenin a ki-ap kha mah inteh, ahi hang tawh Lai Siangtho simna le ki-apna in a pianthakna ahi lo ahih manin, galphual a pai ahih manin a si thei ding mun a ding lo ahih manin a sih khak zenzen uh leh zong a kha uh tawntung nuntakna nopna beek ah a ngah nading un ah gupkhiatna a ngah khinsate bek a pai thei hi leng nakpi takin ah lunggulh huai ka sa hi. A tawpna ah gupkhiatna ngah khinsate bek galphual a pai ding a lem kei a kicin kei phial leh zong a pai ding khempeuh a pai ma un ah gupkhiatna amau kiangah i pulak a, a san theih nading un ah tha i piak a, tua ding ah ma i lak ding nakpi takin ah thupi ka sa hi. ZRA le maw, PDF maw, SAC maw, kua kua ahi zongin i tanote galphual ah i sawl ma in ah lungdamna thu amaute bil ah, amaute lungtang ah tuh ni, piangthaksak ni. A pianthak khit uh takteh galphual a pai in ah hong lawhcing uh maw, hong lawhsam uh maw ahi zongin a kha beek uh tawntung nopna a ngah theih nadingin ah i hanciam ding pen i pawlna makaite i mawhpuak khat mah ahi hi ci-in ah i phawksak ni. I khem lemte ah, i lente ah, i khemte ah i siate sam in ah lungdamna thu pulaksak un. Na sam un, na pulaksak un. Pasian nasemten zong deihsakna le veina tak tawh pulak ni. Nu le pate, sanggam u le naute in ah i omna tek panin ah i tate in ah lungdamna thu a zak uh tak ciangin ah tua lungdamna thu sangin ah a pianthak theih nading un ah thu Topa tungah ngetsak ni. Topa in ah amaute nuntakna bangtan ding cih a ciangtansa ahi hi. Ahi zongin a kha a ding ahih leh amau i sanna tawh kizui in ah kilamdang ding ahih manin gupkhiatna a sang tanote, gupkhiatna khamuanna ngahsa in ah gal mai-ah pai in ah sihna limguam a nawk ding in ah a paite ahi ding in ah nakpi takin ah thungetna phawk to ni ci in ah i lai mun panin ah a kipulak hi hang. Tua khit takteh a tawpna ah ka sanggam u le naute, na kipawlna, nang i kiomna, nang i thautawina, SAC maw, PDF maw, ZRA maw thei keng, koikoi ah na om zongin ah Zomi khat na hih leh, hih ka kammal a thei in ah a tel khat na hih leh, gal na kuan ma in ah na gupgahna nang le nang na kisitsi masa in. Galphual ah kuaman nang dam ding in ah ngam a khan thei lo ding hi. Na siapan zong ngam a khan kei teh, na bupan zong ngam a khan kei teh, nang le nang zong kiam a khan thei kei ni teh. Tua ahih manin ah na sih khak zenzen le zong na kha beek in ah nopna a ngah nading in ah na pianthak sawm in. Topa Jesu Gumpa Honpa in ah na san theih sawm in. Na mawhnate i sik in ah Topa nangmah Gumpa Honpa in hong sang nuam ing. Hong sang theisak in, hong tel theisak in, a za bek hi het lo in ah nangmah hong nei theisak in ci in ah Topa tungah ki-ap in ah thu na ngen in. Topa aw, piangthak nuam ing. Tua pianthakna gupkhiatna ngah theih dan hong hilh in, hong ngah theisak in, hong telsiamsak in ci in ah thu na ngen in. Na ki-ap in, ahih theih dan na pianthak khit takteh galphual pai pan ding in ah hong deihsak in. Galphual ah pai in ah na lunggulh ngah lo in na nuntakna bei in ah na kha zong tawntung hell ah om hi leh bangzah ta in ah tauhuai ding hiam? Tua ahih manin na kha a ding gel masa lopi in ah leitung nuntakna bei theihna munah na pai ding pen lungngaih huai ka sa mahmah hi. Tua ahih manin ah sihna limguam sung na nawk ma in ah na kha a ding ging masa in cih kong pulak nuam hi. Topa Pasian in ah ama gupkhiatna thupha note tungah hong tungsak in ah ngahsak ta uh hen.